Yaŋ mi thil wei bɛ duay ni guäk mi ŋɔŋ naath ɛ ba̱ny gɔl kun piny ɛ. Raan mi ŋuɛni jɛ jiäkɛ. Mi ŋuɛni raan jiö jɛ bi kulɛ wä ni täämɛ mɛ can rumɛ. Derɛ kään. Riet mi nuɔrɛ yɛ lar raan ɛ yaŋ kuɔth. Tɛkɛ lɛt mi rom ɣän raan gua̱a̱m ɛ pan mi cäŋ ni jɛn. Thil ɣöö ram mi dee ben kä thil ɣöö ram mi dee wak dee liŋ. Mëë cikɛ rom ɣän ɛ jɛn lɛt. Ci raan wee wu gal kuɛ la riɛk mi di̱i̱t mi te diään. Cɛ wee wurɛ yɔl mi di̱i̱t riɛk puc inɛ ci cop thi̱n. Ko̱o̱m in dee ji̱ käl. Cɛ wee cä yɛ ŋäc. A jiök gat rɔ ɛ kuoth ɛ thi̱n. Cɛ wee kuoth ɛ leŋ. Wurɛ, ji̱n nɔ jäli mɔn täämɛ jäli kuoth, ɣän jalɛ kuoth bä. Kuoth ɛ no̱o̱ŋ ɛ pan ɛn wanɛ. Jɛn ɛ mi tɛk kɛɛl ɣä. A lɛ yuk yɔl raan kui̱ ŋɔa̱ndɛ ni thuɔ̱. Täämɛ kuoth mi te thi̱n, derɛ bɛ te thi̱n bi kään ɛn can rom ɛn guäth ɛmɛ nɛmɛ. Pan däär pan mi yɛrkɛ nɛmɛ. Ɛŋu dee i̱ kään ɔ? Kɛ gua̱a̱th mi duun ti̱i̱t yuɛ pua̱a̱r cuɛ pär kɛ män yuɛ moc nhial mi bo̱r mi buɔc ɛ tay. Ni a tuɔ̱ɔ̱r in cäŋ ɛ jɛn. Ma̱a̱r ɛ tiath tiath inɛ kɛ yiɛthä kɛ guiy wä ram ɛ lɛɛr kɛ lɛɛrɛ. Nhial jiëëth i̱ gat rɔ wä cop ni guäth mi ci wä thiëëk ni kɛ naath. Waŋdɛ ku pɛny piny mi nhial ku jiëëth yɛ. Ciö gat mɔ kɛnɛ gua̱a̱th kä wa ley gua̱a̱th i̱ jal kɛ raan la ŋuäc yɛ. Ciö gat mɔ ku luɔ̱k lɛɛr yɛ luɔ̱k lɛɛr mäni mëë ci cɛ cop ni cäŋ ni rɛy nath. Ëë ku bɛ cop. Bɛ jay ni dhɔr gat mɔ puc. Ëë dhɔr gat mɔ ben jay. Gat ku ben thiec. Maath, ji̱n tɛ gua̱a̱th jal mi kɔc wä thi̱n wänä. A jiö ɣä wurɛ cä jiɛɛn wä run tɛk ɣɔk ti bath ti wa go̱r wala wä mathaw ma bär. Biɛ ŋua̱a̱ŋ wä rum wä ley ni ɛn thɔŋ wa ca ni ka̱n. Ni gat jiö wurɛ nin ku ŋuan kɛ guɛy jɛ bi nään thɔl. Ley ya rum wänä mɔ ɣän ma la mäth. Kuoth a ŋäth mɔ bɛ ŋäth. Ja̱a̱ŋ duth kɛ ŋa̱a̱th kɛ la̱r kɛ ca̱p kiɛn ti ŋuan la wee go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee nɛ kɔn in kɔn in te rɛy thiec jiɛn ɣöö yɛr mɛ ya ka̱m kɛ guɛy kɛ jɛ kuoth in dee kɛ kän yɛ mi la ruac kɛ ni ciaŋ. Ɛ kac kɛ kac te ɣɔw ɛ Ŋundɛŋ ɛ Nuäärä, Ŋundɛŋdiɛn mɛ cop ni luaak ŋa̱r ɛmɛ ni mɔ gua̱a̱k bɛ wä thi̱n ɔ bɛ kulɛ jɔɔy. Te naath cɔt cɔɔt däkɛ tin kɔn in la̱t kɛ ɛ Dɛŋ kan nä kä Jubɛ yo̱o̱ ɣän kuayɛ lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɔ la̱t kɛ kɛn ɔ cɛ bi succeed. Kä mi ca la̱t ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ kuec kɛ ŋɔa yɛ mɛn kuec kɛ ŋɔa nä kɛn Dɛŋ kan nä bä. Cɛ bi tuɔɔk ɛn ɣöö ba la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö nɛy tɔ yiëë cop te rɛydiɛn nɛy te luaak. Dee yiɛn ni kɛ kɛ thiec ji̱n mi bäär thilɛ gua̱a̱m mi dee kä la̱th thi̱n yɛ mi luɔk kä kɛ lum bäär inan. Mɛ thilɛ halɛl mɛ yɛ ca ni ɣöö bikɛ te te rɛydiɛn ni kɛn wi̱i̱ ɛn wec South Sudan ni bɛ yuat duundiɛn kä guɛcä kä rɛy ca. Ŋot dee mɛ yɛ kɔn diaal ca thi̱n te nɛy tɔ kɛ ki̱diɛn. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ni luɔrkɛ män ciɛ kɛ ri̱thnä rɛy cieŋ ja̱a̱nä thilɛ rɛy cieŋ Nuäär, thilɛ cieŋ Nuäär mɛ yɛn ɛ luɔrkɛ na yian. Kä duundɛ ɣöö dee nyiek kɔn leny kɛ pa̱a̱m ɛ jɛn ɣöö naath mɛ te ruic mɛ tɛt tëëdun. Ma ba yɛ luɔ̱th ni go̱rkɛ kuanä kɛn ba yɛ ji̱ luɔr yɛ mi luɔrä kɛ rɛy ciëndiɛn luɔrä ya luɔrä Salva Kiir kɛ luɔrä ya luɔrä Ayan kɛ luɔrä tɔ̱ŋ dee lɛ wä luɔrä wur mi yualä Makuei Lueth Boor ɛ ɣöö ɛn Makuei cɛ wä Boor ɛn täämɛ ɣän ɛ Kuɔl Manyaŋ. Mi luni ɣöö tɔ diaal ɔ jakä nɛ kɔn kä bi lɔcdiɛn la̱a̱ny ɛ kɛn ɛ gua̱ndit. Go̱rkɛ ɣöö ba lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ puc. Kä thilɛ mi te thi̱n. Palä ni lɔcdun piny guɛc ni jɛ bɛ päl bɛ kɛ ɣöö ɛn waŋ na diaal ɛn täämɛ jɛn a wanɛ jɛn ɛ guɛc kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ji̱ Facebook kɛ ji̱ wanidiɛn kɛnɛ gui̱c ɛ thonön guɛc kɛ ni ɛ rɛy Jubɛ. Cu gaat Nuäärä tin kɔn canɛ kuth dhɔl ɛn ɣöö derɛ täämɛ dee tuɔɔkä kɛ canɛ dee ŋa̱c yɛ min yakä ba̱ny rɛy wec kɛɛl kɛ ŋa̱rä. Tɔ nɛy ti yɛ ta̱mɛ tɛ kɔk kä Thudan ɛ tin ca rɔ moc kɛ kakä ni tin yan ɛ puɔ̱ny ni ti kɛ yäŋ dua̱c kɛ ram kä ca̱r a ɣɔn a ŋɛny ɛ lec kɛ kuäär kuäär. Dhɔŋ ni luäk rɛy ɛ dee mɛ luäk bi wi̱c ɛ cuɔt ni piny go̱o̱m mi wa̱a̱ wee wa̱a̱ thi̱n ba ŋä thiec ɛŋu mɛ bi bɛ go̱o̱r thi̱n. Ɛ jɛ ta̱a̱ mi tekɛ nɛ kɔn ɛnɔ kä South Sudan malɛ naath Nuäärɛ. Malɛ mi gɔaa ɛ ner kɛ ciöl gua̱r kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛ ɣän guru ni Stephen Pɔw. Ruac yɛ yɛ Katum kɛ run waŋ kɛ thaa bäkɛl. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Ya ben yɛn ɛ kɔ banɛ rɔ bä liɛŋ riet ciɛŋ ɛ tɛk kä nath kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ. Cä kɔn diaal ner cɛ yɛ ner yɛn ɛ tɔ cia ben tɔ. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛ te kɛɛl kɛ yɛ. A bonä tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci bɛ nɛn cɛ kään can gua̱c kɛ gua̱a̱m a bäär ci nɛn pastor. Kɔn a thi̱n mal kɔ kɛnɛ kɔn diaal bä mal kɛ amäni a South Sudan waŋ na diaal jɛn a thi̱n. Kuoth ëë cak raan bɛ nɛ kɔn yiëëkiɛn gaŋ kɛ ɣöö mëë wäkɛ ɛn wanɛ mi ciɛ yi̱l yi̱liɛn wäkɛ ɣä mal. Tɔ la̱t kɛ thi̱n tɔ ba kä jiɛk kɛnɛ in la̱t kɛ kɛnɛ gɔɔydiɛn. Topic in ruac ɛ thi̱n ɛn täämɛ bä ruac kɛ kui̱ dhɔaar nan in cualä Wilayat al Wihda. Ji̱ Wilayat al Wihda tɛkɛ däth täämɛ ya la̱t kɛ kɛn. Ɛn ëë cakɛ bɛ ŋa̱a̱ piny ɛ ji̱ Pariɛŋ. Cu kɔc cop ni ɛ nɛy tëë kɔn tëë law ji̱ tɛɛr kiɛ enemy. Min kurɛ lɛ cɔl ɛmɔ kumɛ wec ɛn wanɔ. Yuɛ yuɔ pur yɛ naath yuɛ gɔp yuɛ ɣä naŋ yuɛ wurä yuɛ ɣä naŋ ni ɛn Jubɛ nɔmɔ. Mɔ thilɛ mɛ denɛ mɛ nhök thi̱n kɔn Junub ni diaal ɔ kiɛ kɔn Nuäärä. Tin ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ɛn Jubɛ thilɛ ma̱a̱th thi̱n. Kɛ wëëk ni ni puɔ̱ny nɛɛni tin te raar tin jälɛ cio̱kiɛn ci nɛy ti ɣaa yian ni tin te duel wal. Ɛŋa bi wä kɛɛr kɛ käm cäŋ ɛmɛ yɛn nɛn i̱ Tut Gatluak mäni mi wä thi̱n panɛ jɛ. Ŋotdɛ mi kɔ̱kɛ lɔcdä. Kɛ ɣöö kɛn ɣaa yian ni go̱o̱rkɛ ɣöö dee kɛ piɛc ma di̱t ɛnä. Go̱o̱rkɛ ɣöö dee buɔ̱ɔ̱tkiɛn dee kɛ gɛr. Go̱o̱rkɛ ɣöö mi yɛ tɛk ram mi ci to̱o̱l bä dee yɛ lät kɛ lät dhɔaaran. Ca dee naŋ ni ɣöö dee wä can duel wal mi thilɛ nɛy ti lät kɔn duel wal ni la tɛk jɛ kɛ muɔr rɔ lɔ. Ɛ ɣöö tɛk kɛ nɛy ti lät tɛk ɛ yio̱w bɛ yio̱w te yiëë piɛny bɛ te giir buɔ̱ɔ̱nä bɛ te nɛy ti muɔc kɛ na wal. Kä nɛy tɔ thil kɛ yio̱w ti kulɛ lät kɛ kɛ. Kɛ jɛn a wa di̱th in di̱i̱t in wa mɔ jɛn duel wal wec in te kä Jubɛ. Mi luni ɣöö lo̱wä jɛ nɛ yaŋä nɛ ruac thi̱n cäŋ i̱ kä nyɔakä jɛ kɛ ti̱i̱m kɔn ɛn walɛ ɛn ɣöö banɛ te jɛn kɛ kui̱ nɛnɛ kɔn. Yɛn ɛ family ni tëë diaal ëë kɔn tëë ŋa̱c jɛn ɣöö tɛn i̱ ti ŋot kɛ buɔ̱ɔ̱t. Rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia nɛ kɔn bia kɛ guil cäŋ bia kɔn ɛn ɣɔk mi thilɛ mi wee raan ɛ wanɔ. Kiɛ yɛn ɛ diaal bä ni tia̱k kɛ kumɛ ɛn wanɛ mi rɛy Jubɛ. Wia guelɛ kɛ, wia guelɛ naath tiee yɛ rɔ thi̱n bia kä wä guic. Bi ram mi yi cuuc mi nɛ̈nɛ yɛ tɛkɛ buɔ̱r mi di̱i̱t kä dee bɛ moc ilac bä lɛdi. Bɛ gɔaa ɛn ɣöö bia jɛ wɛ̈ɛ̈k kɛ ba wä moc kɛ ilac bä lɛdi. Bia jɛ nöör raar rɛy duël wal. Wur mi yɔl ɛ Thalam Maluɛt di la wä tɔɔp piny ruac ɛ thi̱n. Ca ka̱p kuɛ̈ɛ̈t in tëk ni yiër. Ɛ Jɔthip ya jiök kuɛ̈ɛ̈t ɛmɔ gaŋɛ. Kuɛ̈ɛ̈t ɛmɔ ma wi̱i̱ ɔ pal wä yiër ŋäcni jɛn ɣöö tänɛ ɣä mäc kɛnɛ. Ca moc däp lɔɔckiɛn dhɔr nan in ca cɔl i̱ refinery tɛ thi̱n ɛ te ri pa̱ny ɛ yäŋ ɛ wi̱i̱ny cä rɔɔdɛ wany guic ɛ ni ɛn ca̱rɛ tuth kuɛ̈ɛ̈t nɛ kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi wɛɛk kɛ ɣöö di̱l ɛ päl wä ala ɣöö jiɛc ɣɛ wäk ɛ Pariɛŋ. Cɛ kɔt ɛn Stephen ba wä yuɔr raar bɛ rɛ nyɔl wä wi̱i̱ kɛ rɛ wëëk ëëdan ɛ ya naŋ am lian rɛy lɔk kä wɛ ca nɛ luc jɔw. Cɛ nin ɛn täämɛ jɛn ɛ jiänä. Kuɛ ɣöö nɛnɛ ɛn kumɛ mi nan in te wanɛ mɔ kuɛ na lɛ ya kuɛ ilɛ nɛn. Cäŋ ëëdan ɛ ya näk ni ji̱ Abiɛmnɔm ɛn duɔ̱ɔ̱p inan tɛ ɣööŋä. Cäŋ ɛn ram kɛl mi yuɔ wä ɛn thɔŋ ɔ mi dee ca Abiɛmnɔm derɛ kɛ kulɛ wä gaŋ kɛ ɣöö ciek bi ben Mayɔm thilɛ. Wä go̱r ni ɣöö wɛ̈r kɛ ni rɔ̱diɛn piny duŋ thil yɛn ɣöö nɛn buɔ̱l gɛɛkä gar mi gɔaa mi ŋa̱ckɛ ŋɛ̈ɛ̈nydɛ cärɛ mök. Dee kɛ cop ni yɛ Mayɔm ni dee Mayɔm duac mac. Cua ji̱ Mayɔm kulɛ nɛn tekɛ jiɛn ni wanɛ mɔ thil ɣöö ram wany rɔɔdɛ. Ɛn kumɛ kädɛ ca ga̱ŋ ɛn kamɔ. Ɛn täämɛ mi yɛ ŋa̱c yɛ kɛ nuäärä ɛn tëë ya nä ɛn kam nan yɛ dil ɛn kam ganä i̱ pay nir mi nan yɛ ni. Yɛ wä kuɛɛrɛ yaar wee piɛm ni buɔl yaar. Tekɛ thi̱n ɛn kumɛ ɛn dho̱lä kɔn ɛn wanɔ. A kɔ ba̱ny wee ɣɔn nɛy ni ya family ni kɔ näri bɛy lɔcä. A naŋ ni ɛn gat ruɔ̱p kɔn a jiöt nɛy ti mi wi̱i̱ kɛ wä pal wä. Mi wi̱i̱ kɛ wä pal wä wa wä jiɛn wa cäŋ ni duel kɛl mi wa yɛ wä di̱l ɛ cuäth. Ar gua̱a̱r yɛ kɔt ba i̱ woc cäŋ. Ɣa̱rä kä ci nɛɛp dee lɛ lät wanɛ a jiöth ilɛ mɛ yɔal ɛ nɛɛp bä nɛɛn kɛ puɔ̱nydu te ni ji̱n ɛ wanɔ. Jɛn ɛ i̱ pay ni rin te ri pa̱nyɛ mɛ ni la bɛ bän ti wä dakika ni kɛl mɛ yɛ raan jiök wä rɛ kuɛ̈t ɛmɔ jɛn ɛ bi wä yiëërä gui̱i̱r ni gɔaa bɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛɛn. Cɛ but kä yɛ nin jɛn a wäl wäl. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti muɔc kɛ naath jiääk lɔaac, kɛ ti muɔc kɛ naath jiääk lɔaac kɛn kumɛ mëë ŋäcɛ jɛn ɛ mëë ɣän ɣöö nɛnɛ kɛn caap ci ciaandiɛn jiääk rɛ kɛ ti la̱a̱t kɛ kɛn kɛn nɛy ti kuɛl ɛ bä la̱th kethni te ti pa̱nyɛ dee kä la̱th thi̱n mëë. Nɛ guäth ëë ka̱n naan ɛnä bɛ kethni go̱l ɛ bä moc na baat ca naan ɛ kuɛ la ŋu gaŋ ɛmɔ. Kä ɣän yiey tin ca nä thok duëël ruɔ̱p kɔn ɛ cakɛ bi nyɔk jiäk. Ɛnɔmɔ guɛc yɛ cärɛ mi ɛ nothing. Duundɛ ɣöö min dee la̱r yɛ ŋuɛ̈nä Nuäärä kɛ yɛn gaat ruɔ̱p kɔnä. Cuarɛ pɛ̈th kɛ lat kɛ mɛ jiääk, pɛ̈th kɛ lat kɛ mɛ jiääk la nyɛ ji̱ bät. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn dee thok duɔ̱p ŋuanä yɛ nɛn kɛ ni ji̱ dhɔaaran yɛ mɛ ya thalam ya lath ŋuanä mɔ. Mɛ wiaa wä te yil yil i̱ bo̱o̱r ɛ puɔ̱nyda kɛ ɣöö ca nɛɛkɔn cia go̱r i̱ cuɔl yɛn go̱r ni ba wä nyɔɔn i̱ kɔn kɛ nyieeny bät ɛnɔ. Kä nyuur kä la̱r kɛ duundiɛn guäth ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Ɛn palɛ yɛ bä palɛ yɛ mɛ yɛ ca nɛɛkɔn cakɛ bi col. Kä banɛ päl thil ɛŋu? Yɛ pa̱a̱r kɛ nɛy ri li̱w kɛ 2013 kä kɔn tin ya nyɔɔn kɔn nyieeny bät ya gaat kɔn nyɔɔc yieen tin tek tin tɔ̱ thiathiin kumɛ dan kɛ ɣöö kɛ gaat Nuäärä. Pa̱a̱r kɛ rööm mi rɔk rɔk mi thil thar. Ya luk ɛ luunä kä jɛn bä däk wi̱i̱ ŋuan kɛ wi̱i̱ dhiec bika wi̱i̱ bä rɔk wä run. Ɣän luk guɛy yɛ ba nyɔk loc thi̱n run ba mam pal ba wä thiec. Ɣöö tɛ ti te jɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Ya thiec kɛ thiec kɛ ri na thuɔ̱k kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ bi na rɔ nyɔk wä kä ram in dɔ̱diɛn, bi na rɔ nyɔk wä kä ram in dɔ̱diɛn a luk ba luunä kä 100. Kɛ bɛ 100 bäl bɛ ba luunä kä 1000. Gua̱a̱th in te nath thi̱n mɛ ŋɔ̱a̱ŋ mäni ɣöö yi kuany cop yɛ mi yɛ tɛth raar täämɛ kua̱r diaal wä ruac kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö kuany cɛ duth kä ɣöö ba kuany kɛ jɛ gua̱a̱th bim. Ti jiac jiaak kɛn tin la̱r kɛ wanɛ mɔ. Min dee kulɛ gɔaa kä ɣöö kɔn mɛ ja̱l nɛ kɛɛl ca kɔn dee ya ɛn ɣöö ba kɔn humiliate läth kɔn kä rɔɔdan ɛ ɣöö canɛ rɔ wä däk kä jiön ɛ ja̱a̱nä te Makuei Lueth kɛ nɛɛkɛ, te Kuɔl Manyaŋ kɛ nɛɛkɛ, te Salva Kiir kɛ nɛɛkɛ. Yɛ. Ɛn kɛn na nath nɛ Kuɔl Manyaŋ nɛ tɔ nɛ̈nɛ gaŋ kɛ dhɔriɛn kɛ wur mi yualɛ ma bo̱r dhɔl kɛnɛ pa tuut kɔŋ tɔ kɛ nɛ Kuɔl Manyaŋ tɔ ti lo̱k kɛ ɣöö ba dhɔr nan yualɛ Bor ba yuar mac ba Bor yuar mac ɛ Lɔw Nueer. Wala yɛl wee dɛ nɛ Salva Kiir tin ti dee Tut Gatluak thi̱n, te Taban Dɛŋ thi̱n, te wur mi ya cɔl Stephen Thalam Maluet thi̱n, te Joseph Manytuil thi̱n. Nɛ yɛ tɔ̱ kɛ nɛ kiɛɛr tin gaŋ kɛ Kiir kuäärä. Wi̱i̱ wee ya̱thni kä ma päthi nath ta̱a̱ kä riäni nɛy tɔ̱ ɛ tuŋ in mɔ tuŋ kiɛɛr ɛnɔ. Gaŋni Kiir ɛ Kiir te kuäärä. Kua ji̱ dhɔaar liɛn nɛ bä näk kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ kulɛ te nhiamdiɛn kä thilɛ mi ka̱m kɛ nɛɛkiɛn. Kuäär mi thilɛ mi jiäk kɛ thi̱n. Ɛ thaap ɛ wanɔnɔ ci na ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Thalam Maluet in täämɛ ya däp lɔɔc in guäth inan yɛn ɛ ni nyuurä. Yɛn nin niɛŋ i̱ wee yɔ̱r yɛ kä thaap wa̱a̱t kɛ wäär wiɛ jiɛt ɛ guic. Thaap inin wiɛ jiɛt ɛ guic ram gaŋ kuɛ̈ɛ̈t ɛ wanɔnɔ. Yɛ ŋuɛ̈nɛ wärɛ ciötdun kap nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Palɛ palɛ blɛ alɛ pa̱t rui̱ cuarɛ te yil yil thok duɔ̱ɔ̱p wanɔ. Ɣöö nɛɛnɛ yɛ tia yil yil in gua̱thni tɔ̱ cien ɛ go̱o̱r. A kɔn ɛ gat kɔn tɔ̱ ɣöö gat kɔn yɛ ɣä kɔn ja̱ŋ ɛ pek tëëkädiɛn kɛn li̱w cikɛ dee mɛ liɛc cäŋ ɛmɛ la̱t kɛ jɛ ba nɛɛkiɛn näk kɛ Jubɛ guɛc kɛ ɣɛ nɛy tin kɔn watdi näk kɛ Jubɛ cärɛ mɛ yikɛ Nuäärä kiɛn kɛɛl kɛ kɛ. Wan kɛ yɛ yɛ ɣä mɛ ji̱ dhɔaarädiɛn guɛc guɛc kɛ nɛ kä mɔ. Nɛn kɛ ni ɣöö dee ka kua̱r ɛn ɣöö ni gaŋ kɛ ni kɛ dɔɔr kualɛ lo̱k ni ɣöö dee ɣɔw te ma lo̱k kɛ ni ɛn kuääriɛn. Ca ŋäc ɛ kɛn. Kɔn mi raan duɔl lär bɛ gɔaa ni ɣöö ba ka̱m jɛ. Ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛ yɛr mɛ yɛn nɛn dee kɛ jiöth ri wä raar kiɛ kɛn li̱dhaani ti ruak ruak tin kɔn yɛ ta̱a̱mɛ te midia ta̱a̱ thi̱n lat kɛ mä ka̱l liŋ ɛ gɔaa kɛn. Ɛn i̱ la̱t kɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn i̱ dee kɔn i̱ wa ɣɔ̱k gaar kiɛ wa na luäk kɛ nɛ biɛl wi̱i̱. Naath banɛ kɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛmɛ ca la̱t kɛn lät ni kɛn. Ni kɛn ji̱ käny ni kɔn la yieen kɛɛl kɛ kɛn ni ciaŋ tin la wakä, tin la wakä luäk mi yiëë te riɛk kä mi ji̱ käny te riɛk bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ thil ram yo̱o̱ thi̱n. Kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cɛ rɛw. Barkɛ kɛn ɣäärä ɣɔ̱ cakɛ bär guäth dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ca rɔ cuɔth rɛy kɛn diaal mäni di̱i̱rkiɛn tekɛ däär yɛ kɛ ɣöö ɛ guiɛ kua̱ŋ nyi kɔaŋ wanɔ ca rɔ̱diɛn gua̱th. Ɛ te di̱t ti ya bar ti te raan kɛ jiɛn bärɔw. Jiökɛ rɛy ɣɔɔ thilɛ nɛ biɛl wi̱i̱ ti tɛm pa̱a̱n ɛ wanɔ. Ɛ kac ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛ la̱tdiɛn. Thilɛ ja̱gɛy ti ci wäkɛ. Thilɛ ji̱ käny ti ci wäkɛ. Thilɛ bul ti ci wäkɛ. Thilɛ kumɛ mi cikɛ luäk ɛ yäŋ ni ɛn kumɛ min ka̱pkɛ gatdiɛn thala ma luɛt thilɛ mɛ ɛ wä wee ɛ wanɔ. Kukä lɛ riŋ kɛ nɛy ca naan nä. Cuɔnɛ rɔ puɔth thi̱n kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛn ɛmɛ ɛ latda cä gɔaa. Gɔaa ni ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ la̱th guethdɛ. Kɔn ji̱ wä la lueecdɛ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn canɛ tekɛ enemy. Bia ja̱lun kɛɛl. Bia i̱ luɔc thi̱n kɛnɛ ɣöö nuäärä mëëdan mi cikɛ te riɛk la markɛ rɔ̱diɛn. Kuäcni yɛn nuäärä ti̱ti̱ in tädi. Nuäärä mi cikɛ te riɛk la markɛ rɔ̱diɛn. Kä yɛn nuäärä ti̱ti̱ jɛ ram mɔk ɛ ja̱lɛ ɛ yäŋ ni ɛn thiathiin kɔn in te kɛɛl kɛ wur jiäŋ rɛy cäŋ te mi bäŋ mi näkɛ carɛ dee mɛ luäŋ ɛ luäŋ. Ruëth ram mɔ ruethdɛ ni ram mɔ niɛndɛ ŋäth ram mɔ ni buɔ̱mdɛ. Kä naath ja̱lun kɛɛl bum ni jɛn kä wä bia ja̱l göölä. Ɛn ɛ nɛn ɛ Diŋka ni a rɔ̱diɛn rol pen thakä kɔn raar. Ci ruac yetdan ɛ ca la̱t ɛ wur yetdan ɛ ca cɔl ɛ Doctor John Garang de Mabior cɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö nuäärä ba kuäär go̱o̱r kɛ riɛm kɛnɛ mer. Jɛn ta̱nɛ thi̱n ɛ wëëknɛ li̱ewnɛ. Kä mi wëë wä kään näkiɛn diöör riŋ ɛmɛ kun nuäärä lɛ cuucɛ. Mi wëë yɛ wä pa̱l ɣöö nɛnɛ bia nɛy ti bia kä moc kɛ purtha. Cia thuɔ̱k yäŋ lɛɛl ɛ wëë bä cia yɛ bi nyɔk jiäk. Bia duth yakä te wur kɛl mi yɛ wä lɛ la̱t wun ɛmɔ guɛy yɛn la̱t ɛmɔ la̱t kɛ ja̱a̱ŋɔ. Mɛ yɛ ɛ läth wi̱i̱dun ɛ gɔaa ba raan kɔr yɛr ɛ ɣɛ muul. Cɛ wee bi raan tɔ̱ɔ̱c in dee tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛ ciek ɛ bä bi yi̱ dhi̱n wä ca nööŋ bi raan wä lɔ wä ca jiök wä rɛ ɣän go̱o̱r wä dee wä tɔ̱ɔ̱c ɣɔn ɛ ciek ɛ mi wa yɛ wä pen ji̱ bä bi wä ɣɔ̱ɔ̱k kɛ ɣa̱a̱ lɛ jɛ ɛ la̱r kumɛ nɔmɔ. Kuɛlɛ nän di ɛ ɣɔw mi naŋ kɛ gaatku kä thilɛ mi laari kä ca i̱ naŋ mamuliaat yɛ ta̱a̱ mëë naŋ kɛ nä gaat kɔn amuliaat rɛy lɔkä. Nakä kä lɔw mäni di̱i̱rkiɛn, mäni nyieekiɛn, mäni gaatkiɛn. Thilɛ ɣöö ram mi but nɔmɔ la̱rkɛ wanɛ mɔnɛ mɔ jiɛ. Yɛ jiɛ li̱w ni kɛn tok wur di̱i̱t ɛmɛ yiɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ muɔ̱ɔ̱n gɔy. Min ya kä ŋuɔ̱r kɛn di̱t rɛy lɔkä kä gaat nuäärä tëë ka̱pkɛ däp lɔc ŋuanä tëë naŋ kɛ di̱t raar kɛn. Derɛ nan ɛn ɣöö mi yɛ cop kä ɣöö bikɛ te ni thi̱n yɛ mɔ bik mɔ guɛc kɛ jɛ dee ka kua̱r ɣän täämɛ ɛn ɣöö di̱t yi̱ thi̱n wä thiec ɣaar ɣän ɛn walɛ go̱o̱r ɣöö dee lɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ciɛkä. Wa yio̱ jiök i̱ di̱t wä jɛ ku te la̱r kumɛ nɔmɔ. Ciɛ la̱r kumɛ nɔmɔ. Jɛn yup mi let. Ɛn bi ca̱r näk kɛ mëë la̱rkɛ English ɛ burɛ dee ba nhiankiɛn kui̱r kɛ nuäärä mëë kulɛ gaak kɛ naath kɛ English. English na jiö naath ba nhiankiɛn kui̱r. Ba ba̱ny ni ram kɛl piny nuäärä diaal. Ni dhɔrɔ dee la ba̱ny na wut kɛl piny thi̱n, ni dhɔrɔ ba̱ny tuut kɛl, ni dhɔrɔ ba̱ny tuut kɛl. Ɛ wä ca̱p dee jiäk ɛ mal ɛ li̱n yɛ wee kua wä duɔl. Nɔmɔ yɛ tuɔɔk cuarɛ ŋäcni ɣöö kɛ ca weenä mi yakɔ bä jiäk kɛ nɛy tëë bä in nhiam in jɔw mini. Topic kä bekä ba bi jiön ji̱ ruɔ̱p kɔn pal rɔ piny kiɛn nɛy diaal in kɔn in tin tia̱a̱ kɛ Jubɛ ɛn ɣöö bia nɛy ɛ tɔ te duel wal tɔ bia kɛ wä guil. Ɣɔw bak in ci bakä jɛ thilɛ mɛ cä liŋ kɛ ni ɛn thuk ti liɛŋä kä Facebook ka liŋ piny ɛn wanɛ mi. Ɛn ɣöö kɛ ja̱a̱ŋä go̱o̱r kɛ ɣöö te mi dee la̱t ɛ kɛn ni wa ruac thi̱n pan. Ɛn ɣöö thilɛ ŋu ŋa̱c ni ɛn jɛ ɛn ɣöö cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö raan ɛ yaŋ Kuɔth. Bä lɛn ɛmɔ yaŋ mëë la̱t kɛ ya pay la̱t mëë ya la̱t ni mëë. Nɛ kulɛ tɛn ɛ kɔn ŋɛn wuk ki̱t ɛmɛ ni mɛ. Ani ɛ wiak i̱ la̱t kɛ many go̱o̱k kuɔn ɛ ya wee yɛ jiɛth ɛ wä lak ɛ tui̱ tui̱ riet kɛ nuäärä ka lak mëë nin. Bia wä jakä lueet dan ɛ wä cop ni ci ruac kiɛɛr ɛ wä mam kɛ kuɔ̱r. Wä la̱t kɛ thok kärɛ kɛ ni ma ka liŋ ɛ yo liŋ ni riɛk thuar yo riɛk ɛ kulɛ jiö. Tɔ̱ɔ̱c ni ma diŋ Kuoth ɛ thi̱n bɛ gɔp. Ciöl ŋä nyany tuur mi raan kɔc tho̱ŋ ɛ duey. Jiök kɛ ri̱n ɛ ruɔ̱t diip kä la ni rɔ ruɔ̱tdɛ kɛ tɔ̱ biɛ tho̱ŋ. Cɛ bi tɛŋ nyäl gan gua̱ndɔɔŋ ka̱ŋ ɛ lɛ mɛ tho̱ŋ. Kuoth ɛ thi̱n kɛ ɣöö ti̱ti̱ cakɛ pay la̱t ɛn täämɛ. A päl ɛn mɛ la̱t kɛ ni mi. Pek ɛ luɔ̱k ka̱a̱cnä tin kɔn la̱t kɛ jɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn i̱ yian kɛ duun Nathɛr kiɛ yian kɛ ɣöö kɛ nuäärä. Kɛ go̱r ɣöö bia dual kiɛ bia tɔ̱a̱ŋ ɛ tɔ̱a̱ŋ ki̱i̱l. Cia na bi lɛ nyɔk ŋɔaŋ ɛ kath kath gä South Sudan. Ŋa̱c ɣöö ŋɔak kä nuäärä, buɔ̱m ɣöö kä nuäärä, tɛ̈r ɣöö ko̱r ɣöö nuäärä. Ɛ kɛn nɛɛkun tɔ ti luaak wärä ɣöö tɔ gui̱i̱k ɛ lo̱ŋ lo̱ŋ nä nɛ thilɛ rap ri̱t thi̱n. Nɛy ti kɔn in te pek mi ni ca rɔ la̱c cok yäŋ la̱rkɛ kɛ jiäk nhiamdiɛn cikɛ dee mɛ riet kɛ nɛ kɔn te walɛ tɔ. Kɛn thi na ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ run waŋ kɛ Nuäär mal mɛ gɔaa. Palɛ lɔcdun piny. Kä lɛpnɛ waŋdan banɛ guic kɛ tɔ bi tuɔɔk tɔ. Mä wëë wä te mä jiäk mä bɛy. Cä dee mɛ dual kɛ latdɛ bɛ lar yɛ. Ɛn ɛ jiɛn ɛ bä kɛɛl kɛ nɛ kɔn ɛ te rɛy wec ŋuan ɔ. Mɛ ba jiäk ɛ ba larä. Kä ben nuŋ yɛ. Kɛ ni̱n ti da̱a̱r rɛw ti bɛ te guic ɣöö yäŋ ɛ nä yom mi la wa̱thi̱n bɛ päl ɣöö bɛ guic ɣöö leŋ wäk dɔ kɛ ɣöö ci niöth ŋä bi puutdu bɛ yua ta̱a̱dä kɛ lanyɛ nɛ yɛ bɛ ta̱a̱ kɛ lanyɛ bia ji̱ 24 thaa. Bia te mal ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ Nuäärä. Mal ɛmɛ gɔaa.